Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэз азьын элькунлэн данъян пулэз выльдӥськоз. Элькун пул вылысь ар ӵоже адӟыны луоз Кияса ёросысь парсь вордӥсьлэсь Людмила Козыревалэсь но туспуктэмзэ. Кырӟась фермер. Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь Алексей Михайлов тылобурдоосты вордэ: ӟазегъёсты, ӵыжъёсты но мулардъёсты. Нош ваньмон дыръяз клубе дыртэ кырӟаны. Выжыкыл коркаос пукто, мунёос лэсьто, экто, кырӟало, тазалыксы сярысь сюлмасько Можга ёросысь Вуж Какся гуртысь пиналъёс. Сыӵе луонлыкъёс нылпиослы кылдыто клубын ужасьёс. Элькунысь сюрес лэсьтӥсьёс ӧнер нуналзэс ӝутскем мылкыдын пумитало. Гужем ӵоже соос трос ужъёс лэсьтыса вуттӥзы. Туннэ Ижкарын сюрес лэсьтӥсьлэн ӧнер нуналызлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Ӧнерчиосты ӟечкыланы вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Туэ шаерамы 650 иськем пала сюресъёсты тупатӥзы. Пусйыны кулэ, туэ нырысьсэ сюрес лэсьтӥсь техника сад-бакчаос доры но вуиз. Кызьы шуиз Александр Соловьёв, азьланезлы ужпумъёс бадӟымесь. Удмуртия сюресъёслэн ӟечлыксыя Россиысь 10 тужгес но устоосыз улосъёс пӧлы пырыны кулэ. Соин ик кайта сюресъёсты тупатъянлы коньдон кулэстэмын уз луы, нош куронъёс эшшо но чурытэсь луозы. Урод сюрес лэсьтэмзы понна организациос штраф тыроно луозы. Вордӥськонэ Удмуртилэн арез Федераци Кенешын кутскоз. Элькунысь кивалтӥсьёс, депутатъёс сенаторъёсын кенешозы. Нимысьтыз кенешон ортчоз 21-тӥ коньывуонэ. Отын гурт удыс сярысь докладын вераськоз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Одӥгез вопрос, кудзэ пуктӥсько, чтобы кыӵе ке но юрттэт мед луоз техника бордысен, сельхозпредприятиослы, сое поттон бордысен, чтобы кыӵе ке поддержка мед луоз, чтобы именно колхозъёс, совхозъёс, шуом, ООО, акционерное обществоос со техникаез мед быгатозы басьтыны. Сыӵе ик пумиськонъёс луозы Кун Думаын Москвалэн кивалтэтаз. Нош 22-тӥ коньывуонэ ВДНХ-ын «Актуальная Удмуртия» нимын адӟытон усьтӥськоз. Россилэн шоркараз улӥсьёс Удмуртиысь художникъёсын, актёръёсын, режиссёръёсын пумиськозы, йӧскалык костюмъёсъя, киужъёсъя мастер-классъёсы пыриськыны быгатозы. 1-тӥ шуркынмонысен кар транспортын мынэм-ветлэм понна билетлэн дуныз 20 манетозь будоз, нош микроавтобусъёсын ветлӥсьёс 21 манет тыроно луозы. Сыӵе пуктэт юнматӥз туннэ дыкужымъя, ЖКХ-я но кун тарифъёсты радъянъя министерство. Тодады вайтомы, билет дунъёс берлозэ ӝутэмын вал кылем арын южтолэзьысен. Транспорт компаниос билет дунъёсты будэтон сярысь вазиськонэн туэ тулыс ик потӥзы вал ини. Валэктэмзыя, предприятиос ыштонъёсын ужало. Со герӟаськемын кизер эстӥськонлы дунъёс, кредитъёслы ставкаос будэмен, озьы ик пассажиръёслэн лыдзы кулэсмемен. Соин ик туннэ нуналэ возиськись дун 17 манет уг тупа ни. Со сяна, мынӥсь-ветлӥсьёс пӧлысь ог 25 процентэз льготникъёс луо. Ӧнерчиос чакламъя, билет дунъёс йылэтэмын ӧз луэ ке, предприятиос матысь толэзьёсы ини куашканы быгатозы. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, дыкужымъя улосвыл ӧри билет дунъёсты будэтон сярысь пуктэт кутӥз. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэз азьын элькунлэн данъян пулэз нош ик выльдӥськоз. Асьсэ удысазы азинлыко тыршись улосчиосмылэн, коллективъёслэн но огазеяськонъёслэн туспуктэмъёссы пул вылэ интыямын луозы. Элькун пул вылысь ар ӵоже адӟыны луоз Кияса ёросысь парсь вордӥсьлэсь Людмила Козыревалэсь туспуктэмзэ. Медам кынмы. Тани та асэт унгон ошем бераз Людмила Козыревалэн ужан нуналэз йылпумъяське. Юрт пушкын пичи нылпиосыз, кышномурт парсьёссэ озьы нима. Пудо-животсэ возьматыны но пумит кариськиз. Уг яра, пе, кин тодэ, кыӵе ишан луоз. Мурт адямиослэсь я син усёз, я парсьёс висьыны кутскозы. Кин ужаны шудыны гинэ ветлэ, а кин лоп-лоп ужаны ветлэ. Озьы-а, мар-а вералод. Мон ужаны ветлӥсько для себя, аслэсьтым мон пудо-животнэ яратӥсько, мукет гидысь уг. Вераськисько, тышкаськисько, куддыр кытчы мар, жалясько, вешасько. Адямиос азьын уг каркы, соин ини мон но карас понна озьы ветлӥсько мон. Вераськыса но, вешаськыса но. Пудоосын огкыл Людмила туж кемалась шедьтӥз ини. Али «Восточный» сӥльдасян эштослэн Кияса ёросысь парсь будэтонъя ёзэтаз тырше. Татын ужаны кутскемезлэсь азьвыл нош 19 ар ӵоже Киясовский гурт возёсын скал кыскиз. Отын но азьмынӥсьёс радын вал. Таиз ар Людмила Козыревалэн улоназ пусйымон. Пудо вордон удысын тыршемзэ элькун кивалтэт дунъяз. Кык арня ортчыса солэсь туспуктэмзэ элькунысьтымы данъян пул вылысь адӟыны луоз. Адямиос только добросовестные, дисциплинированные, чёткие, аккуратные. Соответственно, что животное, доярка ужакыз но бадӟымесь пусъёс октэ вал, а али свиноводствоын ужа дак, тоже среднесуточный откорм ужа, среднесуточный привесъёсыз больше 700 грамм улэсь басьтэ. Ӝыны толэзь ортчыса элькунмылэн данъян пул вылаз Людмилалэн туспуктэменыз артэ эшшо 49 адямиез но 13 азьмынӥсь коллективъёсты адӟыны луоз. Соос пӧлын гурт удысын тыршисьёс, дышетӥсьёс, лулчеберетэз азинтӥсьёс но трос мукетъёсыз. Данъян пулзэс выльдон бордын ужало ёросъёсын но. Кияса ёрослэн пул вылаз 10 азьветлӥсьёслэн туспуктэмъёссы интыямын луозы. Куинь коллектив отын пока туннэ тани сыӵе ӵектонъёс вань, о ведь, а сизьым уже адямиос, кудъёсыз пӧртэм-пӧртэм удысъёсын ужало. Котьку но учкиськом пӧртэм удысъёсысь ужасьёсыз, тыршисьёсыз отсы пыртоно шуыса, о ведь, нырысь ик учкиськом гурт возьытъёс удысын ужасьёсыз, малы ке шуоно милям ёросмы как раз сельскохозяйственный шуиськом, о ведь, калыкез дышетонъя удысысь но, лулчеберетъя ужанысь но. Выльдэм пулэн тодматскыны луоз толэзь пумын, Кияса ёрослэн вордӥськем нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадын. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Ижкарысь ипподромын гурт ваньбурен вузкаронъя ярмарка ортчоз. Со арлы быдэ радъяськылэ гурт удысын но гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттон удысын тыршисьлэн нуналызлы сӥзьыса. Сӥзьыл ярмаркаез радъян сяме пыӵаз ини. Отчы ваньмыз сямен ёросъёсысь гуртоос вуо, гужем ӵоже будэтэм ваньбурзэс вайо. Бакча сиёнъёс, емышъёс, чорыг, чечы, ваньмыз, мае будэто шаерамы. Ярмаркалы праздник мылкыд пыӵатон вылысь со кырӟан-эктонъёсын радъяське, вузкарисьёсты но басьяськисьёсты шулдырто ёросъёсысь артистъёс. Ӧнерчиос верамъя, таӵе ужрадъёс гуртоос понна шӧдскымон юрттэт сёто, угось мултэсэн поттэм ваньбурзэс вузаны туннэ капчи ӧвӧл. Ярмарка ужаны кутскоз 9 часын. Экономика шуге-леке вуэмен тросэз улосчиосмы малпасько асьсэ ужзэс усьтон сярысь. Тросэз мылкыд каро фермер луыны. Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь Алексей Михайлов кема аръёс ӵоже нуллӥз аслэсьтыз ужзэ усьтон сярысь малпанзэ. Куинь ар талэсь азьло малпанэз улонэ пыӵаз. Ӟазегъёс, мулардъёс, ӵӧжъёс туж котыре одӥг семья кадь люкасько. Та тылобурдо ферма — Алексей Михайловлэн улонэ пыӵам кемалась малпанэз. Мылкыд кемалась вал ини, олокытын но ужаса вуттӥ, агроном но, бухгалтером но ужаса вуттӥ, колониын но ужаса вуттӥ. Весь мылкыд вал ас бордын, ас вылад ужаны. И всегда яратӥсько вал мон тылобурдоез пичи дырысен. Озьы куинь ар талэсь азьло Туймыйыл гурт тымет доры каръяськизы бурдоос. Алексей Михайлов ачиз бухгалтер но экономист но бере, тылобурдо вордонлэсь табышсэ лыдъяз-чотаз. По затратам тылобурдолэн выгодаез соин, что со, кызьы шуо, переводить каро тани, берыкто сельскохозяйствоын кормовые единицы шуо. Вот, мон кормовые единицы берыктӥ ке, на 1 килограмм будэтыны силес, в среднем мон лыдӟи, ошакез будэтыны ке, 9-10 кормовых единиц мынэ, а тылобурдолэн 5-6. Фермер туннэ табыш поттон сярысь сюлмаське ке но, азьланяз планъёсыз эшшо но бадӟымесь. Тылобурдоосызлэсь лыдзэс будэтон сяна, со малпаське экотуризм сярысь но. Ӟазег, ӵӧж но мулард вӧзы басьтыны павлинъёсты, страусъёсты но мукетъёс пӧртэм бурдоосты. Но Алексей Михайлов уж гурен гинэ уг улы, со кырӟаны яратэ. Берло дыре кырӟан но ачиз гожъяны кутскиз. Клубысь бертӥсько, мон ял карисько 2 час, репетиция мынэ ке, ми тӥни арнялы кык пол потаськом ке, ял карисько 2 часлы, мылкыды ӝутӥське. И ужаны но ӵуказеяз капчи луэ. Алексей вера, кинлэн хоббиез вань, солэн улонэз но капчигес, ужез но азинлыко мынэ. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын йӧскалык огазеяськонъёс пӧлын «Что? Где? Когда?» шудон ортчиз. Тодон-валанъёсынызы мертаськизы 17 командаос. Эшъяськон юртысь зал быдэсак тырмемын вал калыкен. Командаос юанъёслы валэктонъёс утчало, нош учкыны лыктэмъёс соослы мылкыдынызы юрттӥсько. Вожвылъяськонын вормисьёсты пусйизы ке но, нокин ӝоже ӧз узьы, шудонлэсь мылкыд басьтӥз. Сыӵе ужрадъёс асьме ӵош одӥг семьяе люкало, и, ну, сёто сыӵе оскон, ми ӵош котьку но луом ӵош, эшъяськон но, яратон но, гажан ноку но уз быр асьме Удмурт Элькунын. Выжыкылысь коркаос пукто, пӧртэм мунёос лэсьто, экто, кырӟало, киужен выро, тазалыксы сярысь сюлмасько Можга ёросысь Вуж Какся гуртысь пиналъёс. Гуртысьтызы культурая юртын нылпиослэсь ваньмон дырзэс пайдаё ортчытон бордын трос уж нуиське. Клубысь ӧнерчиос нылпиосын ӵош трос пӧртэм проектъёс бордын ужало. Азьланьтоз Светлана Оконникова. Можга ёросысь Вуж Какся гуртысь чеберлыкъя юрт азьысь лэчыранъёс, пичиослы чаклам карусельёс, пӧртэм тылобурдоос. Ваньмыз ик лэсьтэмын нылпиосын, клубысь ужасьёсын валче, гужем проектъёслы луыса. Табере толалтэ нискылан гурезьёс лэсьтыны малпазы. Угось нылпиослы нимысьтыз нискылан интызы та дырозь ӧй вал. Ну, горок это мало, не очень интересно, и такая идея возникла — сделать домик Бабы Яги, что-то сказочное. Дети с удовольствием работали в проекте, сами рубили избушку, Бабу Ягу сами сделали. Туннэ клубазы 10 пала кружокъёс ужало: кырӟанъя, эктонъя, мунё лэсьтонъя но мукет. Озьы ик дышетскемзы бере нылпиос тазалыксэс юнмато. Пиналъёс асьсэос юрттӥськизы тренажёр зал лэсьтыны. Со вӧзын ик теннисэн но бильярдэн шудыны сэрег. Клубын ужасьёс гуртын улӥсь вань пиналъёсты клуб ужрадъёсы кыско. Милям татын всякой категория нылпиосмы вань. Инвалидной нылпиосмы участвовать каро мероприятиосын. Собере неблагополучной семьяосысь но, мамы-одиночкаос но вань милям, соос весь ваньзылэн нылпиоссы участвовать каро везде мероприятиосын. Но весь ваньзэс кыскытӥськом татчы ини ужаны милемын. Одӥгез бадӟым проектсы — удмурт сям-йылолъёсты, йӧскалык дӥськут тӥрлыкъёсты тодон но утён. Со понна нимысьтыз музей кылдытэмын. Нылпиос асьсэос пересьёс дортӥ ветлыса узыр материал люказы. Жаляса верано, удмурт кылзэс вунэто ни, ӟуч кылын верасько. Та пумысен кӧтсы ӝож гуртысь арлыдоослэн. Клубын соослэн но нимысьтыз сэрегзы вань. Соос пичи корказэс асьсэос шулдыртӥзы, удмурт сям пыртӥзы. Вераськын ке но, тани песянайёслы тазьы люкаськын, кытчы ке но ветлыны кулэ ук, азьло коркаос вал тани, пукны ветло вал ог-огзы доры, а соос татчы быгато люкаськын. Ӵош вераськын. Ну, кема соос тани кырӟаса но пуко но, сэре но пукемзы, вераськыса пукемзы но потэ ай соослэн ас понназы. Нош кызьы клубын шулдыр кырӟанъёстэк? Песянайёслэн ансамбльзы сяна, клубысь ӧнерчиос ваньзы ик быгато кырӟаны но эктыны. Со сяна, нылпиосын вырыны дырзы кыле на. Туннэ Вуж Какся гуртын нылпиос понна сюлэмшугъяськон ӧвӧл, соос котыр ласянь уж пӧлын. Шаерысь вань гурт клубъёсын тазьы ик уж мынысал ке, нылпиос пӧлын огшоры калтыртон но эркезъяськон учыръёс, оло, кулэсмысалзы. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кияса ёросысь Данилово черкогуртысь храмын ӵуказе черк кырӟанъёс чузъяськозы. Татысь Свято-Никольской храмын пиослэн «Ингур капеллазылэн» концертэз ортчоз. Храм пуктэмын француз пленнойёсын 19-тӥ даурлэн кутсконаз, 1815-тӥ аре. Совето вакытэ черк тустаз каремын вал, выльысь улӟиз кылем даурлэн пумаз. Ижкарын ведь ортчыло тани Свято-Михайловской соборын, мукетъёсаз, куддыръя сыӵе концертъёс но ортчытъяськом. А вот гуртъёсын, черкын ноку но сыӵе концертъёс ӧз ортчытъяське на ай. И вот нимысьтыз фестиваль, со ӟуч сямен нимаське Первый Даниловский Покровский фестиваль духовной и казачьей песни. И вот, значит, кык гуртын, даже куинь сыӵе отын концертъёс ортчозы. Нырысетӥез ик тани Даниловоын черкын духовной крезьгуръёсъя концерт. Нош казак но ӟуч калык кырӟанъёсын концертъёс ортчизы на Атабаево школаын но клубын. Фестивале пырисько Ижкарысь, Можгалась, Вавожысь академ ансамбльёс но хоръёс. Ӵуказе «Элькуновидение» конкурсын финалэ потэмъёслэн нимъёссы тодмо луозы. «Аксион» культура дворецлэн сцена вылаз ёроссылэн данзы понна вожвылъяськозы 14 коллективъёс но артистъёс. «Мынам Удмуртие» телеканалын конкурсэ пыриськисьёсын матыгес тодматон съёмкаос ортчизы вал ини. Но конкурсантъёс ужрадлы шуыса ваньзы сямен нимысьтыз выль кырӟанъёс дасязы. Туэ «Элькуновидение» тросэз быръемын ёросъёсазы ортчем конкурсъёсын вормисьёс. Озьыен, вожвылъяськонын ӟырдыт луоз, но вормисьёслэн нимъёссы тодмо луозы 4-тӥ шуркынмонэ. «Свети дорын куноын» программаын меӵак эфирын тӥледлы кельшем артистъёс но коллективъёс понна СМС пыр куара сётон ортчоз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.